Anak-anak, sekarang kita membahas fungsi uang. Fungsi uang itu ada dua. Yang pertama fungsi asli dan yang kedua fungsi turunan. Fungsi asli itu asli uang ya, uang yang kita miliki aslinya itu sebagai apa? Yang pertama sebagai alat Tukar. alat tukar apa? Dengan barang dan jasa yang kita butuhkan Contoh ini misalnya untuk ini Kamu harus bawa uang untuk mendapatkan sepido ya. Ini dinamakan uang sebagai alat mata. Untuk menukar ya menukar Nah ini tadi S ya Nah S habis Ditukar sama apa tadi? sehingga ya, F nya sudah dikasihkan ya itu contoh uang sebagai alat tukar fungsinya uang itu aslinya itu cuma dua ini ya. satu dan dua yang kedua yaitu uang sebagai alat satuan hitung sebagai alat satuan hitung menghitung apa? menghitung uh, barang dan jasa yang kita miliki. misalnya ya, kamu menyimpan gabah segini kalau dulu gak, gak, oh. gak tahu gabah, <tuh> gak tahu abu. Apu -apu, abu, gabah, gak tahu apa-apa gabah. padi yang masih ada katanya, ya itu kalau disimpan dia tahan lama tapi kalau padinya sudah digiling menjadi beras dia nggak tahan lama. Ya, jadi Tani itu biasanya menyimpan gabah eh. Menyimpan hasil panennya padi berupa gabah. Ya misalnya segini. Itu kira-kira gabah se segede ini, beras ini kira-kira berapa? Nah, itu namanya uang sebagai satuan itu tengok kalau bengong apa ya contohnya nah stop. ini aja lagi untuk seberapa es penuh ini ya berarti aku punya kan berapa, nanti dihitung tadi 11 bu nah berarti sebelas ribu Tengok kan gak satuan itu nah, nah, Misalnya kamu punya Di rumah ini ya Punya kota, punya kipas angin Punya aset tinggal gitu Oh ini 2 juta Oh ini, nah itu satuan hidupnya pakai uang Ya Itu fungsi asli uang ini berkembangnya zaman Kebutuhan manusia semakin banyak Ya maka fungsi asli ini mengikuti yaitu fungsi turun nah, fungsi turunan berapa? fungsi uang yang memiliki fungsi asli pun. uang yang pertama uang sebagai alat pemindah kekayaan kamu di Madura punya sawah banyak kata banyak tapi kamu tidak bisa mengurusi gimana caranya untuk memindah harta kekayaanmu yang di Madura itu tadi dengan cara dijual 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 kamu ke Surabaya akhirnya membangun rumah besar yang di Madura dipindah ke Surabaya barang yang ini ya, anak-anak uang sebagai alat pembinaan kekayaan ya, itu contohnya ya, ya. kemudian uang sebagai alat komoditas perdagangan dalam dunia perdagangan sekarang kita tinggal pakai uang gampang ya kalau baca kan susah ya. Eh pakai uang lebih mudah. Ke Madura beli Kapasan di bawah ke Madura. Dari Madura beli apa ya? Ada tetangganya itu setiap hari surat bayar Madura jualan. Ya, nah, ini uang sebagai alat komoditas berdagang, berdagang. Kemudian uang sebagai alat pembayaran. Pembayaran apapun ya, bayar listriknya bayar wifi bayar apa lagi bayar kamu uang kegiatan ya nah ini sebagai awan pembayar misalnya kayak gini nih dia ya, kayak berapa masuk kelas ini menerangkan IPS ya nah itu kamu berbulan kena uang kegiatan bingung? tidak? kemudian tidak. Ya, uang sebagai saya, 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 mangga ya. Mangga dan pisang ya. Iya. saya, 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 berapa nggak punya madura pak nggak punya madura ya misalnya dah kamu sini konon nggak mangga banyak akhirnya dijual, kamu simpan kira-kira mangga oh misalnya jangan-jangan dijual tak simpan aja nanti untuk tahun depan bisa bangga nggak bisa bisa karena bisa membusuk caranya apa menyimpannya

Kalau kamu beli online itu ya, ya, itu uang sebagai penunjuk. Ini jangka ya, uang sebagai alat untuk menanggung. Tapi simpan anggur nggak bisa, nggak bisa jangka lama. Tak nah, bisa nih tomat Hasil panenmu tidak bisa disimpan jangka lama Maka jalan satu-satunya kamu jual Uangnya disimpan untuk kita pengin ya, pengen nah. janji itu ibu menyimpan uang yang seribuan gambar tong sampai itu ya. Jis, yang kayak emas tengahnya ya. ya pernah ya kamu pernah eh seribu tadi ya seratus lima ratus yang bulat gini loh seribu ya ya nah, seratus ribu apa seribu. seribu ya seribu ya sudah nggak ada ya sekarang ya nah. oh iya seribu ini dibungaku sampai 18 ribu. Nah, ini uang untuk menang, menang. Akhirnya uang 18 ribunya itu ketika ikut daftar haji itu tidak. Jadi uang seribuan yang betul Nah, yang terakhir ada uang sebagai pendorong. Kegiatan ekonomi, ekonomi. Kegiatan ekonomi ada berapa Nana? Ada tiga, apa Produksi dua, distribusi tiga. Itu tiga. produksi ya kegiatan ekonomi Jadi apa? Jadi membuat barang ya dia apa? dijual ini namanya produk kemudian didistribusikannya bagaimana distribusi itu dijual ya distribusinya dibawa ke kelas nah, terus konca itu tuku akhirnya habis ya kan nah, terus konsumsi itu apa sampai yang makan esnya nah, itu kegiatan ekonomi ya, dengan adanya uang maka sebagai pendorong Kegiatan ekonomi Ada yang mau tanyakan anak-anak?